Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Kole pea ʻe foaki. Potu folofola: Mātiu vahe 7 veesi 7. Kole pea ʻe foaki kiate kimoutolu, kumi pea te mou ʻilo, tukituki pea ʻe toʻo kiate kimoutolu. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi ʻEiki he fakahinohino ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni. Tala mai ke u kole ha meʻa pē ki he ʻAfiona, pea kuo pau ke ke foaki mai. Toe tala mai ke u kumi, pea te u ʻilo ia. ʻUmaʻā ʻeku tukituki, pea ʻe toʻo kiate au. ʻIo, he ko e kole pē ʻa e foha ki he tamai, pe ʻofefine ki heʻene faʻē. Mālō Sīsū ʻa hoʻo tali ʻeku kole, ʻo fakatatau pē ki ho finangalo. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e fakahinohino ia ʻa e folofola he ʻaho ni, ke tau kole ha meʻa pē ʻoku tau fiemaʻu, pea te ne foaki mai ʻo fakatatau ki hono finangalo. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau hanu, ko e hā kuo tuai ai ke tali mai ʻetau kole, pea lauitaʻu eni ʻetau tukituki, ka ʻoku ou fakamanatu atu, ʻoku kei tonu ange pē ʻa e palani mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki. ʻOku ne ʻafioʻi ʻetau meʻa kotoa pē. Te ne tali ho kole, pea te ne tufa mai e tāpuaki, ka ʻi heʻene taimi mo ʻene palani. Tau tui ki ai, falala ki ai, ke tau fai hono finangalo. Ko e palani ia ʻoku tonu, pea te tau hao mo malu pea mei he ngaahi faingataʻa ʻoku tuʻunuku mai, kapau te tau fai pē hotau loto. Lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, kole pea ʻe foaki. Have a wonderful day. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.